iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Hello? Naimbaga malamang, Mona Lisa. At kakatipay lang pagkadalan niyo. Kunang tupay. Awan ni. Ngam ko na ti principal nga ag-meeting kami kanong. Amangan no rabi into na makaawid kami. Sayang. Lumay sala ko mga oras ti meeting niyo. Mabaling na orayang kay Tirwar ti pagkadalan niyo. Amangan nga rod no rabi into na amalpas ti meeting mi kunak mat. Pasensya ka lakuman. Ay, may kanto lang araw ng pasyara ni Ibalayo ito ang rabi. Nakasangpat kan tumadkatan ito na lasing ko. Yaklam mo. Mabayag namin nagpa-meeting ni principal. Di ba'y kurang nalangan ngumiyang kayo dita pagadalan? Ang mga nagpalon kayo pa'y tipungan ka nulis yun. Kahit nagsamod lang aliklikan. Saan? O sige nga Rodan. Makasurun sa hamat kanya kun ninig. Dandanin dua atawan nga garalom kanya. Iti pala nga imbagagkan ko na. Nga ibawing nalaangan ti imatang na iti sa bali. Lading itaknik. Na ikarikon iti bakik. Asa anak on nga gayat pay. Iti laksit ti amin. May salaang alalaki ti pagpaayan ti pusok. Aray ko. Sakit ti ulo ko. Maulawak. April! Simbangpad ka din man po diti pagadalan. Papa, saan na kasi makiti pagadalan? Manin. Kapay ka di managlangan ka. Agturpos kanto ni ti April iti umayatawan. Kasanumat kami na mayulog ti panagadal. Apayasan kayo mat kami nagbaliw. Kapay asyak ti problema. Sayang ti kinasirib mo. Tanda ni Minala masumangpot kayo si Babartet kasi ta. Nagmalmalim kayo manan na nagininom. Nangag ko ti nagsaritaan nyo kan Uncle Danny. Mabangpangkrapan ti kumpanya. May tangarod ti pakariribo ka kanak ko. Makatulong ka di ti panagbartet yo. Ure di si bibiyag pay day di mama. Napatpatid ka da kayo ti panagbisbisyo yo. Adadaday di mama ti nangimat-mato ni ti negosyo. Day di mamang mo ti baknang. Nakurapayak. Ha? Adon sa tuk-tuk-tuk. Hingga kita na sino day dyan. Da kayo gayan. Ma'am. Naimbaga malam mo, April. Naimbag ta natuntunak ti balayo. Kumusta kan? Nasayatot, ma'am. Nagmalmalam adi kasimbrag iti pagadalan. Siyempre, kas-advisor mo, madanaga na. Amangan ko nak no masakit ka. So ngain kadeng ko, asarakan ka dito balayo. Agsarden ako nga agadal, ma'am. Ha? Tapay. Anda parikot ko. Kahit saan ko na mayulot yung agadal. No anyaman day ta aparikot mo, pagsaritaan ta. Mapainak lang unay kada kayo, ma'am. Kahit kayo kumapastor ka nga, nabartik namin ni Papa. Sige, mapanak nga rudan. Ija ito pagadalan na pagsaritaan tati problema. May lalaanak iti kinasirib mo. Nagbidutak lang tayo tinagdangkan. Agar arapapak lang. Untuk pinusawan. Nagtiba kayo kita nang nagkutitimag na. Kumusta nga tan? Manipod ng kasawa kami tiday di Florida. Saan kami na nagkita? Agad-adal kami pa lang iti kolehiyo.
Balasan ni April. Katag turpos to ni high school. Papa, April, nakapano ka din sa ngailim? Sino dahi dyan? ti advisor ko. Madanagan ka no, gaputan sa anak-anak kita Simrek. Jak namin Simrek Apollo ti pagadalan. Naimbagtasan na ngayon bagang hagsarita kami. Katong tanak no apay baybayan ka. Edi si bibiyag pa ni mamang mo. Dandani inal daw ngagsubang kami edi. Kasing kari kita pinasyar ka. Naimbagban na nakasangpit ka. Saan na nagbayag ti meeting mi? Adalain nyo na unay ti principal mi, may panggap ka dagiti adalan mi. Pasado alas 6 itayin nakasangpeta. Nuamukla ko man. Sayang akong daway. Inanusak la ko man, tinangureking ka. Sana bale, tagsarsarita tamatan. Sa bagay, ngam nasaysayat ko man nung nagpasyerta iti parke. Binoy iti ikiti baypay. Ta binoy at ati ililan na tinit. Kan nanganta ko may iti restaurant. Saan ta na teenager? Kan laglagi pong kuma. Saan ta nga gayan ayat, Nick? Ha? Saan ko maamasay irtirignam? Idi pailaang nga imbagakan ka, nga ibawing mo laangan ti imatang mo iti sa bali. Si katay ayatek Mona Lisa. Ikasar ka. Dandanin do atawan nga gararmaking ka. Adak di sa bali nga grahikuin ka. Nga iso ti makustan. Saan kit siya? Nabayagan na nagsardang dagiti daduma agar-aram kanya. Si kalaangan tinakaanos. Agano sak aging kay taklunin na. Anya kami ti sapsapo ulam iti lalaki. Ngayon kaayatan. Naikarikon iti bagig. Nga ipamaysakon ti imatang ko iti profession ko amanursuro. Sipod nagsina kami iti nobyo. Idi agad adalak pailang iti koleyo. Sa anak kon anak ayan. Napayagag paisaon gagar-aram ni Nikeng ka. Anya pa ang tisapulam kay Kuana. Nasingpet ken nadayaw ang makisarsarita kanya. Amo yun na anya ti sungbat ay taas sa ludsod yo. Naikarikon, ajakon agayat pay. Nataengan akon iti day taabanan. Bueno, saan mo pailaan nalipatan? Tinobyong idi koleyo ka, anang baybay aking ka. Kalpasan anas ko na ti anak tibak ng anobyana. Saan na anobya tatang? Nasulisuglaan. Siyak ti ayatan na. Maaga. Aging ka ita. Iso ka di pailaan ti ayat. Jakong kayat ang mapagsaritaan day tatatang. Ah, Naugutan ng dagiti matak itiluha. May saadyak pa kan panunutan ng agayat pay. Agar-aram pa ilaang ninik. Agselselusan. ay, Iso ang mabutil nga kung nga agayat tatang. Kas pangarigan taklo nagninik. Kasanong tulaangin ito nagkasawa kami. Amang ano pagsilosan na pa'y dagiti estudyante. Nasaysayaat no jakon makiasawa. No agsagaba wenno kabkabilan nakmatlakan. Nabayagan, anagan ansak. Iti panaggaram ko kini Mona Lisa. Ngamariknak naman panggap na ang mga klong kanya. At tapak nga sa paling agar-aram keng Kuana. Ang mga ano sa nakpod nga damiting da, di kalman. Kat simurot, iti agar-aram keng Kuana. Sana mabaling. Masapula siya. Ipagtungpalan ti kinapintas na. Iti oray anya apang sposa na. Mangalakla iti napintas agon taway. Nasa pa kayo man nagriing, Papa? Da kayo pa'y gaya man tinagluto iti pamigatan. Anya ti mako na may tilinutok. Magusto mo lang? Wan, amo
ka na lang kayo ngagluto. Dahil tati nagdumaan nyo iti daddy mama. Aging gajak makasarak iti katulong ta. Siyak pailang tagluto. Inka kung medyo pagadalan nyo. Kababay ni ti Maestram. Papa, Kalpasan na makapangan ta. Umunakan ngagdigos. Sumarunuak to. Mapanak to yung opisina. Kat inyo na'y unay ni Dani ang masapul ngagsarita kami. sige papa. Ikarigata kayo ulo ti panagadal ko. Para iti masakbaya manak. Saan kumasyak ti panunutem. Ikarigata ka di mabangkrat ti kumpanya. Tapno sana mapukaw ti tinawid dahi di mamangmo kadag iti dadakkel na. No kas pangarigan, to saan pa ilang asumrek ti may sa kadagiti adalak tatang. Mapanak man iti balay da inton malang. So asaan da kumaasagaan no tsak makaawit adagos. Napangkabanan iti rabe eh. Apay ka di apagsayangam iti oras ba? Dahil tati kanayon ngayon ay unay ti prinsipal mi tatang. Tamingan mi ti problema dagiti adalan mi. Masayangan na iti kinasirip ni April. Dagiti naganak na kindi ah. Apay abaybayan na. No anak timak nang napanuynuyan laki day. Nasingpat ni April tatang. Managmaymaysa, kun saan ang matagtagari. Nga masirip. Bueno, kanayon nga gapapa dagiti nadakkel na. Dakdakkel sa problema dagiti nagan na. Sige tatang. Kasapulan na sumrek ako niti pagadalan. Anya ka daya mo na Lisa. Saan mo apagsayagan ti oras dahil nga estudyante? Apay nga minaki na maestra tinapili makurso. No kuma accounting, wendonars. Baknang ka kuman no nag-abroad ka. Una yan ni tatang. Anta ako Okay, iti ganun. umno nga ita. Maestra. Oras ba? Tanak pailaan na sumunod. Oh, si Kamat Gayam Barog. Ay, pasensya ka na. Tasaan ka na ikaskaso at agaws. Tarimanag ti alad, tamang ano. Sarkan manan dagiti kaldeng. Kananda dagiti mulak anatang iti likod si balay. Apay nga mina nakabulos dagiti kalding ti karoba yo, tata. Ay, jak manam mo. Aglalaw ta, naingar ti may sa karoba may. Ing pangtana kay dain apaltugan nak anag sao-sao iti kalsada. Nagado a tao tinakangag. Kasta ka di. Ay tapnawan pa kisagmakan nyo. Ibagayokin mo na Lisa. Paaladan na lang ti solaryo. Istamat kay dain ti plano na. Ay ala, ay dumanon ka abaraw. Ay, dito'y tayo lata nagsarsarita. Sanak mo't lang agbag data. Sinardingan kayo lang, iti nakita kayo. Amang tartarimaan iti alad yo. Nakamotor ka na gayam. Wen, nalaklak kaliklikan ti traffic. At ako malang damaga kada kayo may panggap kini Mona Lisa. Malaksid kanyak. Awang ka diti sa baling agararam kinkuana, tata? Awan ti amaw. Maipawil ba tapasyaran da di pagkadalan. Kenjak pamate ang makisinara kiti ruwar. Maestra ti anak ko. No aklo nanak ni Mona Lisa. Ikasar ko adagos, tata. No kas pagarigan, ta kastanto ti pagtungpalan na. Ay, inasaya at naunay. Sapay kuma, tanasaya at kanto iti anak ko. Kay naragsak ti panagtindayaw. Maragsa ka na. Ay may ka dito'y pagadalan, April. Madama amang isursuro, itay limabas ka dito'y kwarto. So nga ita arises. Ingkadag ko, kasarita ka. Imbaga ni papa nga umayak dito pagkadalan. Makonsensyamat lang ata. Anya ti kayat mo sawa? Kanayon nga minyag barbardag. Inton kuhan, adamanan ka apa na iti telepono. Mabugkawan nakpay no dadtuma. Kala at alim ni tayo titiyemok mo. Manipod ubingak, ma'am. Kanayon da nga agapa iti day di mama. Ti maawata kay di ka dagiti pagsinsinong batan dagat. Napilitan lang ni papa nang ikasar ni mama. Ha?
Aging gay tinadoktalan ti doktor. Nga da sakit ni mama iti puso. Kat dayjay. Sana analasat ti sakit na. Manartara igid dagiti luwa. Agdo iti panyo. Awan anyaman na, ma'am. Pasensyaan dakla ko man. Sige, ma'am. Mapanak iti kantina. Ure tawon klasik iti sumarong na period. Mapanak to pa iti library. Adayin tugot ko ang merienda. Agkasangot ta. Taagkuyog tando amapan iti library. Aging gaita. Agnan nervyos ang paila. Anya, di kaya't nasawot iti ang marikrig na. Malagip ko man. No saan ko nagpasulis. Tinubyaw idi. Amangan no naragsak ti panagdan nami. Nagatong nga arapa kan karin-karimi iti tunggal maysa. Nagtulagan mi iti. At alun to ti agbalin nga anak mi. Nagsakit ko. Asang patang kagaya man dito bala, April. Apa na basa ka? Nagsaro mo tayo lang nga dimtang, papa. Kailangan mo kami na nagtudo iti agururat iti tricycle iti sangot iti pagadanan. Iso natudwan akon. Saan ka kumapilaro mo riti kwartuyo? Inawagan na kumataimay kasinukon. Mapanak pagdigos, papa. Sakpay nga ramay ti assignment ko. O sige, tama pa nakagluti ti pangrabyanta. Sana bali, taddanton ti katulong ta. Idaan iti aking sapol. Maragsakan na haktasan kaya nabarta kita. Itultuyo ko anday ta. Nalunong ti tangata. Aglingling utak. Ay. Saan ka naman na nasimrak ni April? Anya nga tamanan ti problema na. Kat nagsarita kami mat anaimbag iti kalma. Parikot man salat ta ti amana. Inton mamisan, apasyarak iti balayda. Nunas kan akasaritak ti amana. Padasik man kiti nga awagan ni April. Saan nga ta may lalaan ti amana iti kinasirib ni April? Agriringan ta salpon na. Barang kaya't nasong bata. Hello? Ha? Sino ka dila ito eh? Siya ti maestra ni April. Inawaga ta saan naman ang asimrag. Ay, Diyos ko. Saan ka di anak bitot lang? Natuduan ni di kalman. Kaya't naggurigur matan. Iso saan ang nakastrike, maestra? Oray siya, katyak mo't na pa ng opisina. Ada nga ron iti ospital ni April. Pa-doktor ko kumalaeng. Yung insingasing ti doktor, ang may confine laangan. Parang makarwarto mo't laangin ton bigan. Bimaaw mo't kitin ti gurigur na. Pasensya kayo lakungan, ma'am. Saan ang nakastrike ita, anak ko? Awan ti anyaman na, mister. Saan namat anagayatan ti panagsakit na? Nuwadan to oras ko inton malam. Umaikon to sa rungkaran iti ospital. Agyamanak, tamasiknan kayo una ita, anak ko, ma'am. Arig na, siyak ti may kadwa nga ina ni April. Kaputa siyak ti advisor na. Kan may lalaanak iti kinasirib na. Ang nanervyos ko pala. Katimtimak na launay. Malagip ko man ang tinapalabas. Isuka diha talaga. Nalipatak lang at dinamag tinagan na. Naalak namin tinagbain. Kat uray ti ama ni April.
Saan na anay turat at inamang tinagan ko? Ang saan na nga tang amo? Asyak ta advisor na. Apo, anak ka mo lang kayo, Papa. Ano ka diti pang panunutan nyo? April, nakaring kagaya man. Itay pa lang ang nakariingak. Nakakidumak laang. Kumusta ti marikriknam? Saan ako nga gurigor, Papa? Uray sandak ko man nga hospital. Sayang ti may sangal daw, adyak nakastroke man ni ti pagadalan. Uray inton bigat kat amangan nung dakto pa'y makastroke. Sana na ito ti panunutan man ako. Tinapateg, kat ti panagimbag mo. Patpatin ka unay. Kat kahit nga dadaga sa mapasamak kin kanak. Patpatgan kayo matunay, Papa. Sapay ko matasan kayo nga agbartok. Imawagan ti maestra mi ti cellphone itay. Siyak tinang sungbat. Amangan no umay nakanto kano sa rungkaran enton malam. Mga tawag ko. Awagan lang maninig. Talagasan na ta maawanan itinamnama. Hello? Hello? Di magasagit ay bigat iti balayo. Nalapsak namin ni tatang mo. Tartarimaan ng kaalad yo. Nagsaritaan min kinitatang ti panakasukat ti alad. Mangal daw tapay gaya. No sana ko kumikom diti opisina mo itay. Awisin ka kumamangal dawen. Ngam ba rin ka di? Awisan ka nga agpasya rin ton malam. Sige, tapno awan ti makunam kanya. Ngam dumagastan to kumapay iti ospital. Saan man nga minin asimrag iti pagadalan ni April, taggurigor. Ma'am, agyaman at ta sinarong karandak dito ospital. Imawag kayo kano itay. Ngam ni Papa tinakasari tayo. Madanaga na kita na amok kini papang mo. Maggurigor ka ngayam. Apay nga mina nagpatudo kay di kalman. Kalat namin nagbayakabak edi lumukan na kon iti tricycle. Sayang ta, sanak manan ang nakastroke. Sana bale. Umabrot kanto ninton maminsan. Pasensya ka. Naibayaga kay April. Kimatang kiti pruta sa parakin ka. Papa, ni Maestra, ni Miss Mansano. Ha? Sika. Mona Lisa. Diyos ko. Ano kasta? Sa anak-anak dito. Nirutante ti ama ni April. Naglaw ko nga pada kayo anas daaw. Kani Miss Mansano, Papa. Agam amo kayo kadi? Anak. Diyak ka mo ngay sugayam ta advisor mo. Kapwiti pa nagbisbisyok. Ado, diyak amo mainaikan ka. Uray si ka mismo kat nabaybayak. Nagsaya atan ta. Agam amo kayo. Amoyo, nagsaya at ni Ma'am Kanyak. Manipod na tayo di Mama. Kas na isang tiinak. Ad-adda manon nasingod kami ta. Agam amo kayo. Mga tapay kit diti ginhatang ko pang rabita. Saan mo man kami na magustuhan na kiti taraon nga iserserbidada diti ospital. Intun mo damdaman amangan kay ti prutas, ha? Papa, nasa papayapan ng rabi Sana ka nabisin. Kasanoan nagam-amo kayo kini Miss Mansano, Papa? April, kung saan ka mabisin? Mangan kalatang harudan iti prutas. Dati man sanas ka day? Wano pumelo? Diyak amo no anya ti kayat ko. Prutas pa iti insagot kanyak ni Ma'am Mona Lisa. Amoyo, Daddy. Anya na dyan? Nakita ti napigat panang mingming yung kini Ma'am Mona Lisa. Oh. Kursunada yun samat. Pilya ka talaga. Napintas ni Ma'am, nasimpot pa'y. Naminsan kat dinamag ko no apay asan anak ki asawa. Nagulimag sa inisang. Ngam nadlaw ko ang makalulwa.
Ano niya? Saan na pa yung ata? Nalipatan ti pan nakapasakit ko kan kuha na iti. Papa, saan niyo pa gaya masinang ti sa ludsud ko? Ah, Kasano ang nagamamu kayo kini Miss Mansano? Jak mas balang tinagsak ko. Kamaudyanan na. Pinatgammat lang ang tinabayagan na daw kung nagsarita ta. Ka nagpasyar ta. Kasla na ungarang ti pusok. Anya di kayat mo sa Nick. Kasla, naadaan na kitinamnaman. Pangaasim. Saan? Diyak kayat ang masakitan kan tulaan. Apay namin. Kurang kadipay dagiti aramidak. Anya ti sapsapulam iti may sa alalaki. Makaanay ko man a pinatgan kang pasyal. Diyak kayat ang matungday ti kinaragsak mo iti agdama. Saan ta amalikli ka na pagsaritaan da ito eh? Nabayagan na agar-aramak ka. Kat adana makan tata sa tor. May papanitinob na midagad-adal ka pailangan iti kolehiyo. Pangaasim. Saan ta pagsaritaan day ta? Hindi mo lang munik. Nagkita kami kinirutante. Manipo didi, saan ka na nagaya? Mabuti nga kon nga gaya. Kasla awan problema mi kinirudante edi. Ngam nakigtutak edi na amak. Anasikugan na ti agkursunada ken kuha ng anak tibak na. Isubot laang ang narabyan ka na gawin. Nagkuyog kayo gayam kininig ang nagpasya. Kaya't nakadi asawan na ita, akayat mon alukatan ti pusong para kikwan. Pinagkaklaan, tadyaket ang mabainan tatang. Dayjay kadi pa laang rodante, di ayatem. Saan ang malipatan ti umunang ayat tatang? Wendo, dayjay alalakit eh. Heh, baag ka, Mona Lisa. Inalilaw na kalangarudan. Nasulisugla ang tatang. Naumuyo lang kuma. Nagkita kami kinirudante. Saysaya at lakuma, asaan ka, akinasarita, maestra, Mona Lisa? Saan ko maarumbang nga ungtan ka? Sige tatang, sumrog ako ni ti kwarto. Maturog ako. Sa paag tulangan ti agriing nga agaramid iti lesson plan ko. alas 12 gaya man iti rabi. Narnaganan iti turog ni April. Kayong ingas na launa iti nana. Ti babae makagapo. Anatilay tinaragsak ngayon ayat mikin ni Mona Lisa iti. Nagatutera pahap mi. Nagtulagan mi akalpasan na makatulpos kami. Katagkasal kami ninton makaurnungak. Ngam, nakrukupak iti sulisok. Nagdakla kumay di balay ita. Agbartekak. Apa ni Mona Lisa ti maestra ni April. Diyak na sumbatan sa lunsod ti anak ko itay. Diyak kaya ta masakit ang tirik na na. Nga puta manipod kinaubing na. Naimatangan na ti panagap-apa mi. Naging ka nagsakit iti puso. Iti laksid ti amin. Na konsensya. Kapan pa daw laang ni Mona Lisa. Nagpasyar kayo kanumat, edi kalman. Naragsaka nga rin tata, imanugot ngagpasyar kami. Ngam di magas kami pelang iti ospital. Awan tina ibaga na akas na kanya. Asino ka no tina ospital? Di may isa ka dagiti estudyante na. April tinagan na tata.
Anya, ti magus-gustuan na nga estudyante na. Ay, yak mawatan ni Mona Lisa. No apay amasyan kang masaknal na unay ti dayjay nga upeng. Uray man kitday masiray. No, saan na amayulo ti agada. No tagdo mga rod, makarik na akit iti ilam iti dayjay nga ubing. Kaya inagaw ko iti imatang ni Mona Lisa. Ha? No, timbag ka ni Mona Lisa ka dyan. Saan na pa'y nga ang nopyo? Agiliman nilig. Kasanon tulaangan inton agasawa ta. Agyaman nagpapatay nuwarda ko niti ospital. May salang aldaw nga wanak dito'y balay. Nailiwak launay niti kwarto. Manipo di anak. Agan anal kanton. Nasasayahat pa nawagan na. Kung may kasukulan iti pagkadalan nyo. No saan pa nga gawid di Mona Lisa? Agtalinag ka pa'y lahing iti kwartom. Kaslaan mo kung anya ti panggapyo papa. Kursunada yun samot ni Miss Mansano. Ha? Prabrabakan na ko na. Oh, apay alimabasit kayo papa. Apay nga minasaan nyo nga inaramidi ni Ma'am Mona Lisa. Nanya natin mapampanunot mo. Di saan ko man di mamang mo. Nangipas ngay gangga. Amangan no, saan kayo kumaan agap apa no isut inasawa yo. Nasingpot ni Miss Mansano. At basol ko, nakapay nga apa kami iti dahi mamang mo. Aging gay ta, makunkonsensya. Gamsan ta na pagsaritaan dahi ta. Kabalong karitag may saan dito'y balay? Kasapulan na mapaanak iti opisina ita. Mabaling ka diya sumragak iti pagadalan inton malpas ti pangal daw papa. Kabaw lamon? Uwan papa, napigsakon. Masikuranak nga awan araramidan na. O kiti agbasa ka kadag iti librom dito'y balay. Dahi tama ti sigod nga aramidam. Uray kagap-gapo iti pagadalan. Pagsangpot mo, agbasa kan kadag iti librom. Nakarwar kagaya man iti ospital April. Ken imay ka pa yung nag-eskwela. Plano ko mga umay ka man ng sarungkaran iti ospital inton malang. Naimbaga na ko, iso nga imayak pa yung nagadan. Saan na ko mapalubusan ni papa nga nagpilitak? Intulod na kangarot. Uwan, nagsubli iti balay sakbay ti pangal daw. Nangan kami ti restaurant. Imbilin na kanyak nga orayak diti kwartuyo ta umaynak to kano sukunan. Anya? No, okay lang kada kayo ma'am. Awan ti problema iti dayta. Oh, kasano nga ron? Mapana kon iti kwarto apang isurwag. Agkita tantulaangan inton malang. Nominal lang masukunak ni April iti pagadalan da. Sana maliklikan ti panagkita mi kini Mona Lisa. No apay ngamin, ay imbagak nga urayan na kiti kwarto ti maestrana. Pampananutak ti kinatalgid ngamin ti anak ko. Ay, iyak nasumbatan ti saludsod ni April. No kasano nagamamu kami kini Mona Lisa. Sakit sinutil nakpay tanak ko. Yak lamon. No niya ti marik na tanak ko. Lumamuan na ani Mona Lisa tiga po. Ti panagap-apa mi ti dahi ti mamang na. Kit ni Mona Lisa. Kagurugura wano nasakit pa lang at tinakam na kanya. Talaga rin ugyan nyo napabaliwan ti aladyo tata sa tora. Nabayagan apag tultulagan may kini Mona Lisa dayta. So nagtulag kami iti agsapa. Ay malagib ka. Dapay lang iti pagkadalan ni Mona Lisa. So kung nagkumadya pagkadalan data, awisak man nagpasyar kami tata.
Amo na ka de, aso ko na may ti pagadalan. Ya ko ninawagan ta kaya't ko asorpresaan. Ay, day talaga nga. Lumaira na, ganda meeting da. Ay, saus. Nagagat nga ba di principal amang meeting kadakwada. No bilang takasta, tata, uraya ka malpas ti meeting da. Awisag tulangan ng mga rabii kami iti restaurant. Naimbaga malam mo, Mona Lisa. Nagtulag kami ni April itay bigat, nga umay kusukunan ito'y kwartom. Kwa. Mga nagdapay lang iti kwarto ang maudya pagklasyan na iti malam. Mabayag namin na palubusan daya ang maestrada. Madam, apayasan ka makaparang kanyak? Kaguro na ka di pa ilaeng? Jack nam namaan, asikati ama ni April. Agyaman na kiti kinaimbag mo itanak ko. Ngamno na bayag ko man nga amo masyak ta amana. Jak na amon. Mona Lisa? Ha? Nick, apay nga da ka dito eh. Pasensya ka nung saan kami nawagan. Kaya't kami nasorpresaan. Oh, sino ulit yung lalaki? Agar-aram ka di ka na? Ada kayo gaya ng papa. Nabayag kayo kalin niya uray? Yamot namin teacher mi. Nagbayag namang palubos ka na kami. Nick, iso ni Rodante. Amati may nga estudyante ni April. Nick, ni Rodante. Maragsa ka na kamakam-amo keng kanik. Nagsakit nga min ni April nga anak ko. Hindi natuduan. Kahit kinid daw ko ti pamalubos ni Miss Manzano. At ito'y classroom na ti pang sukuna kita anak ko. Mapantayo ka din, papa? Wan, kahit no makasingata ka danik ken ma'am mo, mapan kamin. Madam, mapan kamin. Agyaman na kiti pa ng palubos mo dito'y kwartong ti pang sukunak ita anak ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nick, pasensya ka no, pinagkadkadak ti awis mo apa nagpasyerta. Inton malamlangan. Ado nga min ti aramidak a lesson plan. Kan dandanin ti examen ta estudyante. Kat jak pa inalpas ti nagaramit ti exam sheet. Awan na yaman na Mona Lisa. Oh, awan ka din tata sa pura. Mga nadala na panan na. Iso ka di ti kayat mga kasarita? Mona Lisa, sikat ti kapatgan kanyak. Ngayon, adala kayat ko amaman, may ipapan iti amada diyang estudyante. No anyaman ti pampanunutam, nagbidot ka ni. Itaylaan nga imay ni Rodante. Kan, inlawlawag namat kan katigapuna, saan ka di? Sigod ka din nga agamam mo kayo? Nick? Oh, ape asaan mo masumbatan ti saludsod ko? Di mo kunaan, pagselselosan tinaganak dagiti estudyante. Laglagi pam, asaan ko anobyo day chay. Kan nabayagan nga imbagakan ka, nga ibaw ing mulangan ti imatang mo iti sabali, saan ka di? Sige. Sa anak nga rodang nagbayad. Nick, no napasakit ak tirik nam, pasensya ka lako man, ha? Ikulbo na kamanan ti kinalupoy tinakam ko. No saan ko kumapampanunutan ni April. Kahit ko kumamanan taginom iti arak. Ang mga nagsakit pa rin tinakam na. Katay ti pamparan na mabaybayan na ti panagadal na. Diyak kaya matatahal ti masakbayan na. Gapukan niya. Masirib tanak ko. Kanya nga ta. Nobyo ni Mona Lisa kay Janik.
Masaksakitan na ka. Basol ko ti amin. Itilaksi na nagkariya kidigan ko na. At ipusok ka tagpailangan ko na. Nupay di kinapod na. Intalumin ko di pusok ti panagayat ko kan ko na. Banag alagap apaan mi nga kasawa. Kaslam akong konsensya akmanin. Papa, siririn kayo pala? April, nalpas mo ka din nagit assignment mo. Wan, oray malada wakto na makaringin ton bigat. Akita kami tumanan kini Ma'am Mona Lisa. Magus-gusto ma talaga ni Mona Lisa niya. Nasingpot ngamin. Nakasaysayat kanyak. Papa, saan kayo ka din mga asawa pa? Ah? Saan nyo ka di magusto ni Miss Manzano? Pilya kang ubing. Kaya't mo ka di ang mga sawak pa eh. Kaya't mo nga isukat ko dahil mamang mo. Tapno saan kayo amalmalday? Tapno malikli ka ng tipa ng barbartek yung. Amok asaan kayo anaragsak iti panagdenayo iti day di mama. Kaputa ka dayo kayo nga alap-apa. Talagang nadanda ka mo. Yun, masirib ka talaga. Mawatam nagiti pasama. No mga asawa kayo manen, kuma, ni Ma'am Mona Lisa. At ang sama to nobyo na. Ang mga dan plano na nagkasariti dahil dyan lalaki ang nakita. Ay, ti amok kat agar-aron pa ilaan dahi jay anik sa kini Ma'am Manzano. Ha? Dili bagbagam. Mapantakit din maturong. Anya ito nawakak ni Mona Lisa. Saan kami pa nakapagsarita na yung bagkan? Kasla saan ka mamati? Kasaan nga agar-aram dahi arodante kini Mona Lisa? Agatapak ang nagulbud kanyak. Nabayag siguro na suksukunin dahi lalaki ni April. Ket pambar na laday dahi. Ngam tipod no. Ni Mona Lisa tipod na arantana. Naskan ang mamuak no sa dino tipag na adan dahi lalaki. Agrin nisot kami. Nabayagan nga agar-aramak ni Mona Lisa. Kat masapol asyak ti pagtungpalan na. Masapol asyak ti makaikot iti kinapintas na. Oh, April, nakamerienda ka din? Saan na ka mabisin man? Intun aldaw laang nga na mga anak. Amangan no kayat mo daytoy tinapay. Naimas ti palaman na daytoy. Ha? Oh, imisam ka matlaang. Talaga ka di asaan ka mabisin? Mabainak ngamin, buy-buyam, mangmanganak. Ming-ming-mingan kayo laan, ma'am. Saan ati pandangan nyo, tikit kita. Ay, makakatawa pa iti dayta ako nam. Nakapimpintas kayo ngamin. Anda ko madamagat nam. Mas na mabainak mo't amang damag. Oo, apay ko mamabain ka. Anya ka di dayta. Ni Sir Nick, agar-aram kada kayo, ano, nobyo yun. Saan kami nga agnobyo? Kan awan ti panggap ko ang makiasawa. Ngam, dagitin tumot ngamin dagulit. Ha? Ay, sayang. Oh, apay mo't asayang. Kung ang anong kini papa, ano mga asawa pa'y, kaya't kada kayo. Anya? Diyan kami kaya tamalmalday ni papa. Tatno, maliklikan nanti pa ng barbartik na. No saan na akayat ti agbisyo? At daday taken kwa na. Sika ti panunutan na. Ti masakbayam. Pasensya kayo lakuman, kadagiti na ibagap. Napasig kalaan namin. Amangan matno, sika. Ti malidlidayan, April. Asino nga taday ti umawawag kanya? Kasano anaamuan na ti numero? Sumbatak. Hello?
Pasensya ka ni ti panang siyakin ka, Mona Lisa. Nirudante da ito eh. Anya? Saan ka mat katalamas da? Nakapay nga amok tinumero. Mabaling ka din agsarita ta. Agsarsarita-tan. Maipanggap lang kini April ti pagsaritaan ta. Awanan ti sa balipay ha? Lumabalin, kahit kung hagkita ta. Tapno, anya? Naapay ngamin asikapay ti ama ni April. Pangasim. Lading hitak. Potdak ti panagsarita ta. Adapay klasik. Ay. No apay ngamin. Ang nagkita tapay laang rodante. Nga, agawit kan summertime. Inawis ko ni Mona Lisa nga agpasyar. Ngam pinagtid ka naman natin. Taado ka no ti aramidin na. Isong entulnog ka lang dito balaya. Nambaran may tinagsarita. Aw-awatem latan, di kasasaan na. Narigat at talaga ti maestra. Adaman kaya't ko adamagan kada kayo, tata sa to. Ah, Nadatngat namin iti classroom ni Mona Lisa ti ama ti may isang estudyante na. Anya tinaga na itayan? Rodante? Rodante. Oh. Ape anas daw kayo, tata. Amamoyo ka di daya lalaki? Paspasyaran na ka di ni Mona Lisa? Ay, si kalaang, timang paspasyal king kuwana. Nay. Nge, tatang, dimtang kayo gaya man. Apay nga imay kayo dito'y kwarto. Adda ka di iba kayo kanya? Adda na buwak kinilig. Maipanggap iti ama, ti kakaasyam nga estudyante. Isukan di ni Rodante anang loko ka. Tatang, Mona Lisa, apaya di mo yung pag-aatagos ka lang. Isukan di akakasyam launay ni April. sakbay nga usigan dak tatang. Nabiit pa'y anaamuak. Ani Rodante ti ama ni April. Nakigtutak nga rod idi nagkita kami. Ket anya, ay ayatam ka di pa ilaan. Pangaasiyo tatang. Saan niyo kuma ariribukan ti panunot ko? Naamuyol ako ma. Naamuyol ako ma tatang. Sige, panawan kayo pa'y laang. Naamuyol ako ma. Ngam, apay amakarik na akpay lang iti kastoy. Pagyaman ak. Tapinat gamot lang ang awis kung agkita ta. Pinilit dito igit ti bayba pagsaritaan tata na ulima. Anya ka diti kayat mo pagsaritaan ta. Manipot iti nagasawak. Santa na nagkita. Diyak mo't namnamaan nga agkita tapay. Nakigtutak, idinanggag ko titimok mo. Ado tinapasama kabayatan. Ti panagin na tayo ta. Sana naragsak ti panagtin naming agasawa. Kanahan kami nga kapapa. Aging nga nagsakit iti puso. So tayo dyan, natayan. Naistorya ni April. Nasapa apim musay ti inana. Manipo didi, nagparpartek ak. Nakonsensya ak. Aging gay tinabaybay ak ni April. Dayta ka dilang ti kayat mapagsaritaan ta Rodante. No awanan ti sa bali, pumanong tan dito ay pangaasin. Kan saan na kun nga itulnog ijay balay. Tentang kagaya ba, nabayagan agon uray dinig. Sa dino gamin tinapanam.
Impakadakmat kada kayo, itay rin mo ara. Mapanak iti balay ti may sa agayem ko. Unak no, anya ti ibaga na kanya. Ang damot gayam paskan iti balay da. Mona Lisa, saan ka kadipay anak ka desisyon? Tatang, imbaga akong dagitiga po na. No apay asaan ko ama aklon ni Nick. Awan na pulos tiriknakkan ko na. Kan naikarikon iti bagi. Asaan akong nga agayat pay. Kaya po saan mo pa'y analipatan ni Rodante? Isu kadipay laang ti ayatam. Pangaasiyo ko matatang. Mona Lisa, agpudno ka kanya. Talaga ka di na napangkay ti kayam po. Welo, nagsinlarag ka kini Rodante. Sige tatang, sumurag ka pa iti kwarto. Kaano pa'y nakasusurong tagulbod ka dyan? Kalpasan ti panang loko ni Rodante ken ka. Kaya't mo pa'y laang ti magisinubyan kay Kuana. Saan ka ngagpali na maag, Mona Lisa? Sige tatang, tapno mamingga kayon. Ibaga akong ti agpaiso. What? Nakipagkita akin ni Rodante. Kunak to pa'y ibagam iti day di Rodante. Kaya't kau ang makasarita. Anak. Talaga nagagat ka. Oray Sabado, libro, tisang sangwem. Kuna nga ni Miss Manzano, iso ka ng ama siri bak na nagagata nga ang basa. Ni, Ah, kaslamay kulkulang kayo mat papa. awan. Talagang sama ta kursunada yun ni ma'am ko Kaya't ko ngagbali nga iso ti may kado amamik. Nasinggot nga min. Nung sana agapukin ko na. Napayag ko man na nagsardin nga agad. Anak, ada kaya't kung ipudnukin ka. Nga mamangan, magbaaliw ti panagkitam kay ni Mona Lisa. Anya day ta, papa? April, sigod na kayan ayat ko ni Mona Lisa. Agayan ayat kami din sinulisog nak ni mamang mo. Gaputa nagsikog. Isuwing kasar ko. Kasta gaya. Ni Mona Lisa tiga po na nagapapa kami ti day di mamang mo. Sana naragsak ti panagdinami tapag silsilosan na. Iso, akanayan kaya mo tan ang bartik idi. Maawata ko ang papa. Oh, April, abay makaluluwa ka. Ada ka di problema? Ma, ada nga minimpod no kanyang di papa. Sakbay gayam ang nagasawa da iti day di mamang. Da kayo ti kayan ayat na? Anya lakit din ni Rodante. Saan ko man arumbang nga imbaga na daytakan ka? Imbaga ko nga minin kan ko na ano mga asawa manan. Kaya't ko ada kayo. Naamuhat. Da kayo kano tiga po na nagap-apa da iti day di mamang. Pagsilsilusan na kayo day di mamang. Gaputa da kayo tay ayatan ipapang. April, kagura na ka di. Ma'am, saan kayo akagura? Nagsaya at kayo kanyak. Amok awan ba sulyo? Agyaman ta maawatam ti amin, April. Kaya't kung hagkari ka kanyak. Ipasnak mo kumati agadan, wan. Uwan nga. Nabayagan anak kapanaw ni April. Nga, makalwa ak pailaan. Talaga atyak, nalipatan ni Rodante. Isuti ka po na no apay asa anak kon anagayat pay. Nga, rumbang ka di. Rumbang ka di.
Apagungarak pay laang daytoy amarikrik na. Ay, naangaw dagiti pasama. Naunday apanawan ang nagsagaba ngam saan anay talimang iti kinaragsak ti rupa. Nagistayan ako na. Urek na nagkintayag. Naimbag ta nakapagpreno ak. Nairan na nga wanti sumarasarano ka na kami. Ne, ti lalaki atin sa kiti kotse adandan ni nakapadong pa kanya. Kasla, Ay, inranta ka talaga dito eh. Takayat kung agsarita tayo tinalapat. Nick, anya ka diti problema ang kanyak. Nabayagan ng agar-aramak ka ni Mona Lisa. Iso apang naasim. Saan ka kumaapasal-sali? Saan mo nga mo ti bagbagam? Orebak nang ka. Saan ka akabutan? Amok nga aramatam lang ti balasang mong estudyante. Tapno makaasidag ka kinkwana. Saan nakapilitan? Saan nakpaingam amo? Kulitat. Saan ka akabutan? Agpada tala nga lalaki. Ket jak ipalubos ang maagaw mo kanyak ni Mona Lisa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oray din na tayong dasawa, Mona Lisa. Saan ko pinanggapasubyan ka? Gaputam mo, anak pa sasakitan ka unay. Kanarik na kung kasano ti gura ni tatang mo kanya. At data ita dito igit ti baybay. Nagkadkad kay dawisin ka ngagpasyap ta. Ngam, kahit nasa unday ta, may ayatan nakpila, saan ka ti? Saan ka ngay ayatan? Maawatan prudante. Pangaasim. Umanayan tinaminsan a pinasakitan na. Ikarik, litupak dagiti nagkurahakin ka. Patpatgan ka unay, Mona Lisa. Pangaasim. Saan nakngarakupan? Rodante, ibasam ni Mona Lisa. Nick, kasano anaam nga data dito ay? Nick, saan ka nga giskandalo? Nakita ti amin. Ay nati kayat asawan daytoy Mona Lisa. Saan ko maabo mapati pa nagkitam kini Mona Lisa, Nick? Saan ko lang nga natagpulantirik na? Kapoy tinalaos nga iliw ko kinkwana. Awanan ka ito. Pangaasim. Saan ka nga skandalo? Awan karbangam kini Mona Lisa, tagar arong kalayang kinkwana. Idinto asigod akayan ayat ko. Karkaritan na kaliha. Ulit at tagpakpakaasikan ka, Nick. Saan ka kumangag skandalo? Panawan ta ni Nick, Mona Lisa. Saan na kami kumanang surutan pa? Titakan! Anya ti kayat asawan ti isusurot ni Mona Lisa kinirodante. Saan ko ang maawat aday jay pailaan alalaki ti ay-ayatan na. No saan na nagpakpakasi kanyak ni Mona Lisa. Jak ang mundo niya tinapasamag. Kat ni ama sa tura. Anamungan na ang makisinubyan ni Mona Lisa kinirodante. Saan natamat nga tanong masurutan ini? Pribado dahil talaga. Kuko ti may sagayim ko na ito Harris House. Awan ti mapalubusan, nagbasak-basak. Intrunog na kumalangan ni Jay Balay. Sigurado nga pulong ni Nick ni Tata. Kaslasang na lalaki. Awadan na lakuman ti kinapod no. Anya kinapudno ti ibagbaga. Namnamaang ka di. Akayat ko pa'y ti makisinubyan kan ka. Kalpasan abinaybay anak. Saan ka pinilit na sumurot kanyak? Kaya ta sa hunday ta. Patpat ganak pa ilahan. Saan ko maarumbang nga inarakop na Rodante? May sak, maestra. Lading itak.
Saan ko na nasar ka doon, Direk, nak? No pa'y marikrik, nak. Kahit ko si kati mismo ang mga ibaga. Ngam nagbidotak. Nakasaganak amang waya-wayakin ka. Rodante, Pare, saan ka magsangit? Kahit kadasawan, di pa naglong nga. makaanahin dagiti matatawag sarita. Ngam no kayat mo nga iibkas ko. Saan ang nagbaliw tayo diin karikan ka? Dahito'y pusok kat agpahilaan ka. Ha? Oh, agyaman ang launay. Dak mahawatan direk na. Itilaksit a pinagsagawa. Kan minulit ang tinadarisay ngayan ayata. Nagtalinaadak anapudnokan ka. Dak lamon. Numuamuan ni tatang daytoy. Kunak man no intulnugan dahi di alalaki ni Mona Lisa, ama Sator. At dalakit ni sa bali ang pananda. Adya ti kayat mo asawan dek. Pinanawan da kiti igid ti baypay. Kalpasan na binaybayan ni Rodante. Makisinubyan pailaan kan kuana. Saan ko nga buday ta? Ngam, adala kay baga kanya ka nagawin itayon ni Mona Lisa. Ngam rimwar matla adagos. Naira na gamin nga adala pa na. No naaramid at pinasaktan ni Rodante idi. Ad-ad naman ang nagsagaban ni Mona Lisa. Ama Sator masirig ang maestra ti anak yo. Di na ko makagura dek. Aging ga kalag dita. Ti ba ibaga may panggap iti palasag ka. Siya ka ti makaampo, abakisarita king kwala. Uray, taday tulog mo ni Mona Lisa, Rodante. Mabalid mo ti agawin. At danto sa bali agun daway apan nagrinisot ta. Sige, ama Sator. Nakasagana ka makisarita kada kayo. Tapno aglinawag tayo. Pasensya ka lang kuman kini tatan. Kan saan ka may tulnog itirwangan. Aganat ka kumay iti panagmaneho. Saan ka madanagan kanya, Mona Lisa? Sige, ama Sator. Mona Lisa, mamoom no kasano ti kinaugat ko. Nga manipod may sakan ang maestra. Kahit saan kan ang maungtan. Ngam ti mapalawag kang ka. Apa di mo laang na ipaayan ti dilakadesa ti bagay. Tatang, makawanan ka kuma. Kaya po noon na, may ninig dito yung balay. Kat impulong na, tinaimatangan na. Apa naging narakop yo kini Rodante. Diyak napakadahan. Di pa nangarakop ni Rodante kanyak tatang. Isumad adimtang ninig. Ada ka dilaskan ang mamwak, Mona Lisa. Pakawanan da ko matata. Saan ko anasar ka ng tirigda? Ay ayatik pailaag ni Rodante. Apay, saan mo ka tinamalagip? No kasano a pinagsangit na ka ni Rodante? Gapo iti kinarukop na iti sulisog. Kinambisyoso. Insukat na ka iti sapali a babae. Saan ko amalipatan tatang? Paglunitan ti panawon ti sugat. Ngam saan mo ka di a mapanunot? Ano na aramid ni Rodante tinang pasakit king ka? Mabalin nga ulit ng tumadaan. Pakawanan da ko mapapa. Imay ni Sir Nick ditoy kat jak nakapagulbod kan kuana. Dinangran na kayo kadi kin ni Miss Mansano? Saan ko ngayon palubo sa matangran na ni Mona Lisa, anak ko? Liniklikan mi. Nasayat mo kasta papa. Amok na niya tururay may baga. Maragsakan ka lagid di. Anak ko, nagsinublan kami kini Mona Lisa. No kasta? Agbalinton apod no ang mamangko ni Miss Mansano?
Daduma nga min, mami, ti awag ko kan kuana. April, agyaman na kamawatan na. Papa, kayat ko ang naragsak kayo. Nakita asaan kayo ang naragsak iti daydi, mama. Kan sapay la ko, ma. Ta saan kayo nga agbarbarta? Saan ko ang maawat na ito'y? Ang mga nuan niya ti inarami din na Mona Lisa ken Rodante iti apananda. May samot dayjay alakay sa to. Rodante, saan tapay analpas? Natustuso ak ngam itisika. Dayta. Amok na nga panginawagan naknik. Naskan nga watam ti kinapod no. Siya, kay ayatan ni Mona Lisa aging gaita. No adda ka la iti sangok. Pinarpar kong tarupam. Saan na kumapangtaan? Agpatatalaan nga lalaki. Karkarita na kadi Sikat tinang ipangtakan niya, Nick. Agduatawan ang nagaram ka, kini Mona Lisa. Ngam saan na ka nga inaklon? Kaya't naasawan dahit. Aguli magka! Si katulong bangal pabusoy. Naaramid mon tinang baybay akin Mona Lisa. Pacheck. Ulitem tumanan apasakitan. Day taman di ko April. Adaan na pintas ka no nakaisem ka. Wano, ada ka di natagtagain mo ang nakaragsakam. Napimpintas kayo lata, ma'am. Da kayo kin ni Papa ti sigurado ka naragsak. Ha? Naistorya ni Papa kanya. Agbalin kayon ton kano apodno nga inak. Awan gayam ti may limod ni Rodante kan ka. Kaya't ko ngamin ang naragsak ni Papa. Tapno saan ton nga agbartak? Saan ka di nagbarta ki di Rabi Ay saan, ma'am? Ni Sir Nick kano tinagbartak. Imawag kin ni Papa. Anya? Oh, apayakan lahat alimmiday kayo. Pampanunutin amin. Sanda na pagsaritaan dayta. Agyaman nakta ni Papa ti piniliyo, ma'am. Ay se, Miss Mansano. Uray, saan ko kumanga ama ni Papa? Saan ko akayat ani Sir Nick ti para kada kayo? Amok asaan ama aklon ni Nick. Anak isinublianak kini Rodante. Mariribuk anak na niya teramitak. Nagkariak iti. Asaan akon nga agayat pay. Saan ko ang tungpal tayo takarek. Gaputa din manan ni Rodante iti biyag ko. Numano atawan asinang sangitak kinagtungpalan iti ayan-ayat mi. Ngam dito'y pusok. Ay-ayat at launay ni Rodante. Kasi din kari kada kayo di kalma na ama sa tor. Imayak dito balayo. Tapno makapagsarita tayo na imbang. Maagyanak ko. Saan ko kabaalan nga ungtan? Isuasi ka ti kasarita kludante. Apay sinubliang pailaang ti anak ko. Among kaday, numano atawan asinang sakitan na ka. Amo ka saan pa nagmamaw tipong tutyokan niya ka ama sa tor. Nataltalagad ni Mona Lisa iti danak. Ngamig, kininik. Dahita ka nila ang tigapuna. Naistorya ako ni di kada kayo. Asan ang naragsak ti panagdin nami iti na ni April. Kanain kami nga agap-apay di. Gaputaan mo na ani Mona Lisa tayo etek. Kahit saan munto nga ta apasakitan pa. Ama, Agsao ka. Yak kaya ti may sarsarak, Rodante. Iso aday ito'y tinaglaki pa.
No di mo kapailan, adi mo to pasakitan ni Mona Lisa. Ipaayam langan iti waya-waya na. Kahit saan kanton pulos kagparangking kwana. Nalpas kami na nagsarita kinitatang mo, Mona Lisa. Kinonsinsya na. Ano jak may karyasan kanto na pagsangidan. Waya-wayan ka laangan. Kat sa anak to na pulos ngagparangkin ka. Nagparang ka kanya. Sa pumanaw ka maglaan. Yakon ka ba ilang timang pasakit kan ka? Lumabalin. Kahit kung ngagkasartan. Aniya, Oh, saan mo ka diya kayat ngagkasartan? arapa at may sa babae. Di kasarti. Ay ayatan na lalaki. Sigurado ka kani, iti dahi ta desisyon mo, Rodante. Iti dahi to'y atawan ko. Amangan kung saan kan ang maipaayat iti anak. Sana dahi ta tinapatag kanyak. Tikas ka ng kanyak. Agpimpin na tigtaw na eh. Awon gaya ma. Nagsarita kayo ka din kininig. Kasapulan ka di pa'y, idintong hagayan ayatan. Saan ka alapdan no kahit mo ti sumurot kang kuana? Nawisan na kang agpasya. Tilahang makunak. Agan ang nagkakumakin kuana. Alasan ko ti kotse ni Rodante. Amangan kit dinon ni Mona Lisa man at kadwana. Awan ka din tigundaway ko kan kuana. Nimat gayam mo na sa ti sumungat. No kasta agawid pa ila. No pagkadkadan na ti pananghabis ko kan kuan agpasyar. Oray dyan palay da na pasyar. Agyamanak, tanaawat anak, adito'y laang balay ngagsarita tanik. Amo kasaan ka na may pasyar pa'y? Sapay ko ma, tamaawat mo ti kinapudno. Isumat lagaya maiti agduatawa na panagaran ko ka. Saan nakmenik ka ni Tikuntaway? Ngam saan natabidot? Anak isindubyan ka kan kuan. Nagkarin ni Rodante ngagbaliwan. Kat adda ni April agapo tap nagbaliwan. Jakim pagarupat kinakasya ng estudyante. Inangtong da itinapod na panggapagan ka. Pangaasip, saan mo kumaapabasulin ni April? Saan arumbang na iramraman mo? Saan ka maawanan itinamnama? Aging gaasaan kayo makapagkasal. Baring maamiris mo to. Asaan arumbang anak isinubyan ka kankuan. Nagtulag kayo kaya ba kini Rodante, ti panagkasaryo? Sigurado ka kade, iti panggandag mo. Sa anak pa nga manugot tatang. Injaya laang ni Rodante. Nasaya at no kasta. Barang kas ko na ninig, mautob mo ang nagbindot ka, iti panakasinubyam kini Rodante. Naimbag, hindi linuko na ka. Agayan ayat kayo pa ilaang. Kasanaon, nainton agasawa kayo, kat masulisog iti sabari ang babae. Kuna ni April tatang, kayat na ang mga sawa man ni Rodante tapno naragsak. Kansaanan ngagbartag. Ha? Nobisyo na dahi ta, narigat na ang may kat. Ngamuri gayam din dahi, nalaing nga aginom itiaan. Dakmitan na po utan ti oras. Dandan ni kaya man nagsipngat. Imawag ito ni April. Katiti ka nung sango ti pagadalan ti pangurayan na kanya. Tanapan ka no ijahin, division office ni Mona Lisa. Oray nag-tricycle ko mga rudlat ang tanak ko. Oray tasaan mo tan nagtuto. Ni April ito maawag. Matiktikan nga ito nga gururay kanyak tanak ko. Hello?
Papa, mabayag kayo katipay? Dandan niya akong makadanon dito pagadalan niyo. Pasensya ka, iti pan nakaladaw ko. Dandan ni nalipatak timang sukon ken kan. Day naramig ko. Sige, Papa. Orayan kayo laangan. Bye-bye. Bye ha. Dandani akong makadanon. Iti pagadalan, tiyanak ko. Adda nagsardang ako, che. Ngam, saan mo't atilugan ni papadayta? Kasla dayto iti, naglikaw-likaw itay. Ha? Adatim saan iti kotse? Kat, ni Sir Nick? April! Oh, saan ka ba gamit nagawid? Awan pa'y ngamin ni Papa, sir. Inyawag ko itay, adito iti pangurayak kan kwa na. Napan ni Miss Mansano ijay division office. Amang ano kon kunam lang date na. Yam tipod no. Tagkoyog damanan kan papang no. Ni, podno ti ibagbagak, sir. Ha? Ni, nagbigat ti panangkita ni Sir Nick kanya. April! Sir, addan ni Papa. Dahil tati pamanaknak asanda nagkuyo kini Miss Mansano. Di kagayam ti pinasangsarita ni April ni. Apay, anya ti panggap mo itanak ko? Awan panggap ko. Nalabsak ni April nga agtaktak na dito sa ti pagadalan. Iso sinardangak. Lasip natin. Nung nga adag panggap kan ko na dakas. Yun unambat ngamin ti bukod mo pagragsakan. Ada sa bali ang gapuna nakaladaw. Sana kasi ti pampanunutem. Babuwa, mapantay yun. Saan kayo ang makisinopyat kini Sir Nick? Rodante, amok nga agpampanunot ka iti dakas kanyak. Mabuting ka iti bukod mo nga niniwan. Ha? Saan nga iti dahi tagon daw iti panakisinupyat ko kanin. Nakasaysayang agundaway. Dimtang lang amin ni Rodante. Palasangan ni April. Agbuka rin ti kinapintas na. No bilang Jack maagaw ni Mona Lisa, isulaan ng ti pagikaruwag. Nauyong nila kay Sator. Ngem inutil matgayam. Saan na malapdan ni Mona Lisa no anya ti kayat na nga aramiden. Ngam saan ang mabalinda ito'y. Naira nalakat namin ang estudyante ni Mona Lisa na nga April. No saan kumaagapoken ko? Saan kumaanagkita lagi ti agayan ayat. Ket nagsinubyan ta. Kadintang kayo ni Tayan, Papa. Nagtibayo ha, ito'y sinardangan nak ni Nick. Nadlaw ko sa bali ti panangkita na kanya kabayatan ti panagsarsarita mi. No dakes tinaramin lagin ka. Saan ko lakit di mabakawan. Jak lakit di bumteng amang pataygan ko ana. Makapasiddo ka matay tangay bagbagaya, Papa. Di pa'y agbaling kayo a kriminal no ko ha. Nung mabalod kayo, kasano ni Ma'am Mona Lisa? Ay, agsangit lakit di. April, patpatkin ka na anak ko. Jak ibalubos nga dadaka sa mapasamakin ka. Agyaman at launay. Uray, saan nyo nga impatagday di, Mama? Ha? Lading itok no nasa air ko tirik na yun. Pakawanan dak. Basta nga min tinarig na edi pasig panagbisyo ti inarami jo. Panagrik na ka. Binaybayan dak. Aging gaadyak nayulo ti agadan. Pakawanan na kanak ko. Sige, panahon ka pa. Inaksukunan ni Mona Lisa ija division office. Kabaan
mo? Apay nga iramraman na ni April. Oh, masakit unay tinakam na, Mona Lisa. Sana maawat ti pan nakapain. Agdalbyo sakmat ton Rodante. Saan ko pa'y nga mo? Asika ti ama na idi. Bilang ko nakaslanak ni April. Mas asya nagkangwana na makitkitak idi analiday. Naburi-bura nag-iti mabaybayanan ti panagadal na. Ba nagapagyaman aklaw na ka? Naimbag? Tanautob ko ti bidtot ko. Paganaan na dum kuma na imbag ni April. Nairo na lang amin nga dari ng TAC-EJ Division Office. Mona Lisa, umanukot kang aminan. Agkasartan, tapno sumardang ng ninig. Apay, anarabyan ka na gawin mo na Lisa. Nagkuyog kayo kadimanan kinirodante. Sino ko iti Division's Office, tatang? Nang rabi kami laang iti restaurant. Talaga ka de, asaan ka na malapdan pa'y? Saan kayo kumangabong umot, tatang? Ngam impalagip manan ni Rodante. Ngam sakbay nga umanugutak. Kidawag pa iti pamalubos yo. Ama kikasarap kini Rodante. Ito sa anak nga umanukot. Awan ti mabalin ko, tatang. Ada akon iti umno nga edad. Ngamjak kayat ngagsakit tinakam yu kanyak. Amangan, no saan kami tumatlaan na ragsak kini Rodante. Sana bali, amal maldayak tumanan. Nauna anak manan ni Rodante. No apay asaan ko ana panunot adakos. Ngam amangan no saan matla kayat ni Mona Lisa ti sumurot kanyak. Taday jemat anang baybay a idikan kuana ti nobyo. Inaramid ko amin akabailak. Impariknak ti panagayat ko ken ni Mona Lisa. Ngam apay. Mona Lisa, sungbatam ti cellphone mo. Nick? Agyaman akta sinong batam at lahat. Mona Lisa. Ay ayatan ka unay. Agyamanak, iti dayta panagayat mo kanyak. Ngam aklo nang kumanti kinapunyo. Kun saan kat amangiraman iti sa bali. Ti ayop. Pinadpadakis naklakit ni Rodante. No kaya't nakakasarita. Dayta saan ka kumaan na bartag. Amo ka na bakbak ng ni Rodante nga mitisyak. Malaksit iti dayta. Anya ti nakitam kin ni Rodante nga awan kanyak. Nasungbata kong dayta sa lunsod mo. Saan ka apawila namang pasyar kanyak? Ngam saan ka kumaan mabartag? O sige, kasapulan na maturog ako. Naimbagarabi. Hello? Hello? Saan ko ang maawat daytoy? Numakulaapan ti panunot ko. Talaga ni April ti pagikarwa. Naimbag nga aldaw mo, ma'am. Inaldaw ako min pintas kayo. Talaga si ka, April. Talaga na pintas kayo, ma'am. Kuna ni Papa nga imbaga naman na nakayat na ngagkasar kayon. No manugot kayo kuma. Mami, tiawag kun kada kayo. Mabalinak matlata nga awagan iti mami, no isot kayat mo. Advice, arak po pun kayo kuma. Ngam, pinton agas sawa kayon kini Papa. Pagkat katawaan, malagip ko na istorya ni Papa mo. Anadanon na kayo kanong kininik ang sarsarita. Nagtibayo ak idi. Unak nung adada ko sa panggap ni Sir Nick kanyak. Madingamin ti panangkita na kanyak.
Naimbag, kadimtang ni Daddy. Inton maminsan, agan anad kan. Naira na ngamin napanak ito'y division office. Nasaysaya at pa'y nag-tricycle kan no saan mo ang mauray ni papang mo. Day tamat ti babalawag kinirudante no apay abinaybayan ka. Dahil talaunay di pagbabay na kada kayo, Ama Sator. Saan na nagbaliw, ti panakilangan nyo kanya. Gaputa na saya at lata, ti pagpakitab ka, Jack Dick. Saan ka kumaabasair, ti ibaga? At lunab kuman, ti kinapundo. Ad-adaan at ibkar, ti ayan-ayat darutan, ti ket Mona Lisa, iti panagsindubyan ka. Anya, Ay, saan ko malapdan ina? Tagin inayat dalaunay. Panggap na pa yan ti agkasal. kat umanugot kayo. Kayat ko ngagragsak ti anak ko. Yakod kayat ama ulit no kasano ti kinaliday di Mona Lisa. Isak lang ti makaparagsakin kwa na, Ama Sator. Agsagaban tulang ni Mona Lisa iti demnana. Iti demnan ni Rodante. Ado ti kwartana pang sisirap na kadagiti babae. O sige, panubusan ka. Aging ga iti saan da ang makapagkasal. Nawaya ka mang pasyar kini Mona Lisa. Talaga, gay ayatan nakaunay din ay. Harami din namin na pamuspusan, tapno magunod na ti panagayat mo, Mona Lisa. Idi pa'y lang tanang, ada yung tirik na kankwana. Ngun saan na ang maawat ti panakapaay na. Kati pagdanagag, amang ano iramraman na ni April. Inaimbag, ta saan ko na ibaga na itakigwana? Ang mga no, kinaguran ako ba? Saan tayo akap-kap na kanday tanga atap tayo tatang? Ay, balasagan ni April. Madlaw no, marik na na, ti panggap ti asino man ang lalaki nga umasit ang kingkwana. Kasi di kita mo kanya, Mona Lisa. Saan ako mamabartek, no kasta nga umayag at pasyarkan ka. Agyaman naklaunay, Nick. Ay ayatin ka unay. Saan ak amaawanan iti namnama. Asak tumatlaan ti ayatam. Maasya naklaunay kan ka. Amok, anapudno ka iti tarigagay mo kanya. Ngamamati aga. Makakita kanto iti sa bali. Salod-sudat manankan ka. Anya ti adda ken Rodante asaan mo ang makita kanya. Adda dito'y pusok ni. Nasakit iti biyang mo dahito'y amang ngagam kanya. Ngam ni Rodante laeng ti lalaki nga inayat ko. Ngam linuko na ka. Amangan no pagsangitan na kantumanen. Ada pagbidutan iti tunggal maysa. Iso akid dawag kan ka. Awatam ko man ti kinapudno. Sakbay ang makapagpanunot ka iti sa bali. Inasarita nakbadan ni Mona Lisa, Rodante. Ngam sa anak ko manlugod, makikasarking ka. Awan ti mabalit na. Isumot na ang tinangibang kakanya. Saan kayong tumot lang anaragsak, no sa anak ko manlugod. Mawatan kayo, Tata Sator. Ngam ikarkarigatak nga turan dagiti nagbidutak. Rodante,
Kaya't ko naragsak ti anak ko. Isua palupusan kayon ang makapagkasal. Ha? Oh, agyaman ang launay, ama sa to. Ikarik, saan kung ito napagsangitan ni Mona Lisa? Rodante, agad andan kayo kini Mona Lisa. Saan tayo nga mo noan niya ti arapidan dinig? Ama sa to, inton makapagkasar kami kini Mona Lisa. Awan tunti maaramidan ni Nick. Mariribukan launay ni Mona Lisa. Iso akinit daw na kasarita ka, Nick. Katagyaman na, tayo manlukot ka makipagkita kanyo. Ket, anya ti kayat mo ang mapasamak. Agkasar kaming kin Mona Lisa. Nasikaso min dagiti papeles sa kasapulan iti panagkasarmi. Isong awatan ko man ti kinapudno. Ket no kunak, adyak maawan. Anya ti aramiden? Awanan ti mabalin mo. Agasawa kamin tun kin Mona Lisa. Siguradom ang matuloy ti kasaryo? Ha? Nick, anya ti ket mo sawan iti dayta. Anya ti aramidan. Katapay ko mga ibagakkan ka, ha? Maagak, ha? Amok asin na bitungang ti panunod na. Ha? Awan Iso nga kinapudno. imanugot nga agkasar kayon kin Mona Lisa. Pinagpadakes na kin lakay sa to. Awan kinapudno na dayta pambabasol mo Awan kanya. ka iskanda ito panagsarita ta. Sakbay ang mabarte ka ken sumlang ti panagkita ka. Panawan kon. Imbili nyo ka no kini Miss Mansano akayat da ka makita. Isuan nagpasyarak dito'y balayo. Word, balasan ka lang agpaisaw. Napinitas ka. Di umumay ka dito'y balay. Nadlaw ka o nanaliday ka. Angam lolo, naragsakak itan. Wala. Tagkasantoon da, Rodante ket Mona Lisa. Hingga mamsapay laang ti awag mo kini maestra ma. Maestra nga rod, di ma'am tiawag ko kan ko na. Wala nga agpasaw. Nakay ayat ka akasar sa rita, balasan ka. Ay, lolo Sator, nawat da kun kadi nga apo kuyo? Ay, wala. Ay, siyempre. Apo kan taon. Ta, an anak kan tumataon ni Mona Lisa. Iso nga, lulunak matanan na. Ay, anak ko pa ka. Ay. Uray nila kay sa to. Nasidagan ka ni April. Talagang awanan kay mo din ka. Saan ko na ituloy ti dake sa panggap ko kini April? Undasan darot nanti kan Mona Lisa. Saan narumbang nga may ramdaman ni Mona Lisa? Saan nga iso lang ti babae? Iso alipat ko. Saan ko nadadaanan ti biyag ko, babae ni ti saan ko panangawat, ti panagkapaway ko. Kamudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagan nga nararapap na Mona Lisa. Naragsakak launay, Rodante.
Daytoy ti kay batugan tinarakrak ngayon ayatay di. Ngam ti pakaragsak launay. Sakbay ti kaaldawan ti kasarta. Imawag ni Nick. Kat imbaga na naawat ng ti panakapaay na. Ay na, nagsaya atin. Nasayat launay day tayo naramid na. Amang, naku na ni April ang nakita na kano aling mabas tilugan ni Nick. Idi nagpasyar ija balayo. Rodante. Agi amanak. Tadinteng kapay itibiyag ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.